Shalom, selamat pagi, selamat betemu baru dalam gempuru hari Minggu ti di digaga kitai ngena arus internet. Sebedau kitai ngepun ka gempuru kitai ke pagi tu, aku ka mai kitai beratika siti jaku Tuhan ti diambi ari Matthew 11 ayat 28 sampai 30. Datai ngagai aku semua kita ke lelak ngema utai ti berat, lalu aku deka ngasuh kita belelak. Ambi lalu san tangkun aku, lalu belajar ari aku. Laban aku nelap sereta baruh ati, lalu belelakka semengat kita. Laban tangkun aku mudah, lalu ma aku lempung. Aram besampi kitai. Haleluya. Allah Taala Apai kami di serega ti kala kami dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Sekali lagi Apai ke pagi tu kami mai seluruh pengidup kami ngagai jari Nuan. Tuhan kami beterima kasih ke hari ti baru, berkat ti baru, seput ti baru ti udah diberi Nuan ngagai pengidup kami ke pagi tu Apai. Tuhan sebedau kami datai ngadap Nuan, dulu kami nyerahka ati, pikir, runding kami, pengidup kami ngagai jari Nuan Tuhan. Tuchi beresi pengidup kami Tuhan. Kami nyerahka semua penyalah ti udah dikereja kami ngagai jari Nuan. Dengkahka kami ba baruh kaki Nuan Tuhan, ngambika kami ulih nyadi orang ti baru pagi tu ba mua Nuan Apai. Nya alai Tuhan, kami nyerahka pengawa kami sehari tu ari pun tengah sampai ngagai ujung ngagai jari Nuan. Awakka Nuan ti bekereja, Nuan ti bekuasa, Nuan ti bertakhta, Tuhan, ba atas semua pengawa ti dikereja kami sehari tu. Awakka semua utai ti dikereja kami, Tuhan, semina pulai ke puji basa enggau mulia ngagai Nuan siku aja. Di dalam nama Jesus, Tuhan enggau Pengelepas kami, kami udah besampi. Amen. Maya tu ku datai baru Ngagai nuan Tuhan ku mai pengidupku Ku ngangkat jariku Ku muji nama nuan Tuhan nuan meh semua ya Sari-sari udah ku asai Enggau nuan Tuhan bisi mih pengelantang Pegai meh jariku Iring meh jalaiku Tuhan nuan meh semua ya Haleluya Mayuh hosana Haleluya Glory ke nuan Haleluya Mayuh hosana Terpuji meh nama nuan Maya tu Maya tu ku datai baru Ngagai nuan Tuhan ku mai pengidupku Ku ngangkat jariku Ku muji nama nuan Tuhan nuan meh semua ya Sari-sari udah ku asai Enggau nuan Tuhan bisi meh pengelantang Pegai meh jariku Iring meh jalaiku Tuhan nuan meh semua ya Haleluya Mayuh hosana Haleluya Glory ke nuan Haleluya Mayuh hosana. Terpuji mih nama Nuan. Terpuji mih nama Nuan. Haleluya Tuhan. Terpuji mih nama Nuan ba dalam pengidup tiap iko kami Apai. Laban kami nemu Tuhan, orang ti bejalai enggau Nuan segendang enda lebu ngapa. Haleluya. Aku nemu Tuhan muka jalai ka aku. Aku nemu Tuhan muka jalai ka aku. Enti aku idup tuchi Nitihka dunya aku nemu Tuhan muka jalai ka aku. Aku nemu Tuhan, aku nemu Tuhan muka jalai ka aku. Aku nemu Tuhan muka jalai ka aku. Enti aku idup tuchi Nitihka dunya aku nemu Tuhan muka jalai ka aku. Aku nemu Tuhan muka jalai ka aku. Aku nemu Tuhan muka jalai ka aku. Enti aku idup tuchi Nitihka dunya aku nemu Tuhan muka jalai ka aku. Haleluya Tuhan. Kami nemu nuan seluran muka jalai ke kami apai. Nya alai Tuhan, buka pintu ati kami sehari tu Tuhan. Buka pending rohani kami Tuhan Jesus. Ngambika kami Tuhan nemu peneka nuan dalam pengidup kami. Ngambika kami ulih nyeliahka jalai ti dikenggaika nuan dalam pengidup kami apai. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemanah nuan dalam pengidup kami. Semua puji bahasa mulia sebenarnya beri kami ke nuan siku aja. Di dalam nama Jesus Tuhan pelepas kami kepada besampi. Amin. Hola, salam selamat pagi semua. Uh, selamat datai ke servis uh, MJI. Tau kami si jaku Iban, okey. Jadi arap ke semua kita ba rumah bersabar. Uh, next week gereja dah buka. Uh, ba ditu lah. Uh. Nah, lagi bisi notis au. Okey. Jadi kita berengkah sembiang kitai enggau jaku. Jaku tu di dibacha ari Mark semilan ayat 39 enggau 40. Munyi baka tu. Tang ku Jesus bejaku, Anang nagang iya, laban nadai orang ke ngereja ngereja kereja ajih dalam nama Aku, lalu udah nya bejai Ku. Barang sapa enda ngelaban kita, setanah enggau kita. Tuhan enggau kita. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda nuan. Semua ti tengka mensia ditemu nuan, nadai kami tau bejalai ke nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus nuan, ngambika kami tau rindu ke nuan enggau pengabis ati kami, lalu kemesai ke nama nuan ti kudus. Oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rindu ke kita mensia. Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kita ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Nyadi, aram meh kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta pengusaha ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu Iya, pemaik enggau semua orang. Semua. Allah Taala ti padu bekuasa, Apai kami di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam beraga, dalam jaku, dalam kereja, ulih ti ati enda nibuh, ulih pengelemi, ulih ti enda deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami ketegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah lalu suap kami betuai ke Nuan enggau ulah ti badas. Awakka mesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ke ngesal ati ke dosa, kasihka kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Tu sampi sehari tu. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Nuan udah ngaga kami ke Nuan empu, lalu ati kami nadai bisi pengelantang enda enti enda ketemu ka alai nyendur dalam Nuan. Iri ke dalam ati pengerindu Nuan lalu bai kami ngagai Nuan awakka kami ba pengujung maya tu tama ngagai ngeri Nuan di serega. Ti alai kami tau betunga mua enggau Nuan. Ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, Iya ti idup lalu megai perintah enggau Nuan Apai, besaup enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Diatu kitai dinga bacha. Bacha Injil ke sehari tu diambi ari Mark semilan ayat 38 ngagai ujung. Mulia ke Kristus pelepas kitai. Amen. John bejaku, John lalu bejaku ngagai iya, Pengajar, kami bisi meda orang siku muru antu dalam nama nuan, Lalu kami nguju nguji nagang iya, laban iya ukai raban kitai. Tang ko Jesus bejaku, Anang nagang iya, laban nadai orang ke ngereja kereja ajih dalam nama aku, lalu udah nya bejai aku. Barang sapa enda ngelaban kitai, setanah enggau kitai. Laban enggau bendar aku madah ngagai kita, barang sapa ti meri kita ai irup ketegal kita nembiak aku, deka nerima upah. Barang sapa ngasuh siku ari sida ke mit tu, ke arapka aku, bedosa, manah agi enti batu kisar ti besai ditanchangka ba rekung orang nya lalu iya dibuai ngagai tasik. Enti jari nuan mai nuan bedosa, tetak iya. Manah agi nuan tama ngagai pengidup nadai jari sepiak ari ke bisi dua piak jari lalu nuan dibuai ngagai neraka. Ngagai api ti enda nemu padam, alai ulat ti makai sida enda nemu mati, lalu api enda nemu padam. Lalu enti kaki nuan mai nuan bedosa, tetak iya, manah agi nuan tama ngagai pengidup nadai kaki sepiak, ari ke bisi kaki dua piak, lalu nuan dibuai ngagai neraka, alai ulat ti makai sida enda nemu mati, lalu api enda nemu padam. Lalu enti mata nuan mai nuan bedosa, keruak iya. Manah agi nuan tama ngagai Perintah Allah Taala mai sigi aja leka mata, ari ke bisi dua igi leka mata lalu nuan dibuai ngagai neraka, alai ulat ti makai sida enda nemu mati, lalu api ti makai sida enda nemu padam. Laban semua orang deka dituchi ngena api, baka piring ti dituchi ngena garam. Garam endang manah, tang enti iya nadai agi masin, baka ni ko jalai ngaga iya masin baru? Awakka awakka kita masin baka garam, lalu diau bebaik enggau pangan diri. Tu Injil Kristus. Puji Kristus, Tuhan kitai. Diatu duduk kitai ngagai jaku ajar. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Selamat pagi ngagai bala ke ba rumah. Puji Tuhan, kitai ulih datai begempuru besembiang ngena online. Okey, pagi tu terima kasih ke bala ke enda mina ari gerija Saint Faith. Chaya mega ari luar gerija Saint Faith mega bisi enggau kami pagi tu neh. Terima kasih. Besampi kitai. Tuhan, Tuhan Allah Taala ti pemadu bekuasa, aku minta nuan ngiring ati enggau runding aku maya aku ngenataika ajar nuan. Amen. Tema jaku ajar kitai minggu tu iya nya penyerakup orang Kristian bebaik enggau pangan diri. Christian unity, be at peace with one another ti bepelasar ba tiga bacha Injil, baru udah dinga kitai tadi Injil Mark semilan ayat 38 sampai ngagai ujung iya 50. Mega diambi ba Epistula James lima ayat 13 ngagai pengujung iya mega. Mega diambi ba Penyanggup Lama ba Penyampau 11 ayat sebelas ayat empat ngagai enam, 10 ngagai 16, 24 ngagai 29. Bala menyadi dalam Kristus, ari tema kitai minggu tu iya nya penyerakup orang Kristian bebaik enggau pangan diri. Ari bacha tadi, kitai ninga Jesus ba pengujung Mark semilan bisi madah munyi tu, Ingatka kitai diau bebaik enggau pangan diri. Nama tuju tu deh? Laban Tuhan deka ke kitai orang Kristian beserakup. Ari kitai ti beserakup, kitai ulih ngamatka peneka Tuhan ti deka meda semua mensia bulih pengidup ti meruan, dilepas ari tanchang dosa. Kitai nemu maya Moses suba, Tuhan mega besemaya deka meri orang Israel pengidup ti meruan, iya nya Tanah Semaya, The Promised Land. Dia sida dilepas ari nyadi ulun. Ari bacha ba penyanggup lama ti diambi ba penyampau tu tadi, ba. 11, ayat penyampau 11 ayat 4 ngagai 6, kita tau ngebak nya ba bup kudus kita ba rumah. 10 ngagai 16, 24 ngagai 29. Nama utai ti nyadi ba orang Israel maya sida di rantau jalai nuju menua ti udah disemaya Tuhan ke sida iya? Ba serantau jalai orang Israel sida iya mutap di ulu ulih Moses. A. Ayat 4, laban sida iya napi pemedis iya nya sida suntuk pemakai. Okay, sida ka makai utai ke nyamai tang mina bulih manna aja ti diberi Tuhan tiap-tiap hari. Ya. Ketegal nya Moses tusah ati ba ayat 10. Laban orang enda lantang ati ngagai iya, lalu Moses mega putus pengarap. Kitai ulih meda ba ayat 15. Baka ke giving up lah Moses tu neh. Iya bisi madah ba ayat 15 tu, ba penyampau 11 tadi, Kasih ke aku lalu bunuh aku. Ngambi ke aku enda agi nat ke nuan merinsa aku. Tu sebana ti dipadah enggai Tuhan neh. Maya orang Israel, Israel ke enda uh, mut-mut lalu ngai ninga ke iya agi neh. Moses mega baka kitai, iya baka mensia biasa mega neh, nemu ringat, nemu um, tusah ati. Okey, kita ulih meda mega ba bacha tu tadi, ba penyampau tu, Tuhan ringat ba ayat 10. Nama kebuah Tuhan ringat? Laban orang Israel enda manggai ke pengarap sida ba semaya Tuhan. Sida iya Allah laban penguji deka makai utai ke nyamai. Okay? Tang plan Tuhan ke sida iya deka nyelamat sida iya jadi ulun orang Egypt. Okey, dia tu kitai meda Moses enda ulih agi ngiring sida iya ngagai tanah semaya. Ketegal orang ti enggai ninga ke iya, reti nya peneka Tuhan ti deka ke sida datai ba tanah semaya puntan. Tang nama penyadi Tuhan kitai manah. Tuhan masuk campur. Ba utai ke nyadi maya nya. Tuhan interfere dalam pegelutan, dalam utai ke ditapi Moses maya nya suba. Ia ngempuru lalu meri pemeri ruah baka ti bisi ba Moses. Ngagai 70 iku ketuai ti dipebasa maya kita belemati ke baca ba penyampau tu baru tadi neh. Ayat 16. Udah yang ngempuru ke bala ketuai 70 iku, ia madah ngagai Moses, baik sida tu ngagai langkau kain. Okay, sida lalu belabuh bernabi. Lalu sida ia merti pasal penegak Tuhan. Ditu kita boleh merati ke jaku gempuru. Okay? Nama kebuah maya nya Tuhan madah ngagai Moses, baik 70 iku bala ketua itu. Gempuru reti nya sida ia pengawak ti berserakup. Tiap iku ketua datai berserakup. Eh, bergempuru. Siti lagi terberi pada Tuhan ngagai Moses, yang ngambil Roh Kudus ari Moses. Ianya pemeri roh. Tu nunjuk ngagai penemu ari Tuhan. Okay, Tuhan beri sidak penemu dengan roh. Okay, retinya Tuhan dekat ke semua ketuai, bisi penemu ari iya ti ulih mai penyerakup ngagai bala orang Israel maya nya suba. Tu yang kawam dua iku ketuai ti mengkang dalam kem tang dak datai ngagai langkau kain. Ianya Eldad ngau Midat tu tadi neh. Seduai tu entara 70 iku tu tadi. Tang seduai buat dalam kem. Okay, tang seduai yang mega nerima pemeri roh ti sama. Retinya seduai yang mega sebagi ari raban 70 iku tu tadi. Sama nembiak Tuhan. Okay. Tang mayanya orang ke paling dampih semak ngau Moses ke selalu nitiah ke ya Joshua. Okay. Joshua tu penyawap Moses. Lalu nama tu pada Joshua itu, kita boleh medak tagang seduai ya. Maya Joshua nyebut tu, tu ulih ngasuh sidak yang ndak berserakup. Tajak seduai yang ndak datang ke langkau kain, Eldad dengan Midat tu. Tang they are part of them. Sidak ya also sebagi ari 70 iku ketua itu tadi. Tu mega bisi disebut buat Mark 9 ayat 38 eh buat Injil tadi neh. Lebuh John berjaku ngagai Jesus. Pengajar, kami bisi meda orang siku muruan tu dalam nama nuan. Lalu kami nguji nagang ya laban ya ukai raban kami. Kita nemu John tu orang kepa madu semak ngau Jesus mega. Dia mega nyebut utai ke beketuk. Okey. Tang Jesus madah, baka Moses, baka Tuhan tu tadi ga Jesus madah, anang nagang iya laban nadai orang ke ngereja kereja ajih dalam nama aku udah bejai ke aku. Reti nya sida tu mega dipilih Tuhan taja sida iya ukai raban sida John, anak murid Tuhan, Jesus. Ngereja pengawa iya, diberi iya pemeri ruah. Kitai mega enda tau patut nulak sida, tegal ti enda seraban enggau kitai. Sida mega nembiak Tuhan, menyadi kitai dalam Kristus. Bala menyadi dalam Kristus, utai ke dipelajar kitai ditu, enti kitai deka bebaik enggau pangan diri ke penyerakup orang Kristian, kitai mesti beserakup lalu nerima penemu ari Tuhan, iya nya ajar ari Bup Kudus lalu diiring ulih Roh Kudus. Ambika banding, kitai Ministri Jaku Iban patut beserakup Dalam semua pengawa enggau bala ministri bukai ba gerija kitai Saint Faith, ministri jaku BM, ministri orang Chinese, ministri English. Ukai semina nya mega bala menyadi, kitai mega patut begulai manah enggau orang ari gerija bukai, ari gerija Methodist, ari gerija Roman Catholic, ari Baptist, ari SIB enggau bala gerija-gerija bukai mega. Lalu setuju sati bejalaika pengawa Tuhan laban Tuhan ti disembah kitai nya Tuhan ti sama. Tu dikumbai kitai penyerakup orang Kristian ngambika kitai nyadi garam. Bedau tu lama, minggu nyin suba 16 hari bulan September, kitai ulih meda penyerakup orang Kristian nengah Malaysia Day of Prayer 2021. Dia kitai ulih meda semua orang Kristian di Malaysia datai beserakup besampi ke menua kitai Malaysia. Tu utai ti pemadu manah dikereja kitai orang Kristian. Awak ke orang bukai meda nengah pengawa manah ti dikereja kitai tu, Nama Tuhan diangkat lalu dikemuliaka. Ba ayat 50 ke mai jaku awakka kitai masin baka garam. Tu mai reti ti besai laban garam nya meri penyamai ngagai lauk ke dipanduk kitai neh. Mega iya tan ulih ngasuh utai siti-siti tan. Okay. Can preserve neh. Ba pengidup kitai orang Kristian, orang deka berasai nyamai begulai enggau kitai. Lalu kaul nya tetap deka mengkang nengah kitai ti bebaik enggau pangan diri. Beguna amat kitai tu nyadika garam. Kati chara kitai ulih bebaik enggau pangan diri deh bala menyadi dalam Kristus? Iya ulih diambi dipeda kitai ba Epistula James 5 ba bacha minggu tu, 13 ngagai 20. Aku ulih magi tu ngagai lima iti utai ti ulih diperati kitai ke ulih bebaik ke ulih mai kitai bebaik enggau pangan diri lalu nyadika lalau kitai orang Kristian. Pekara ke keterubah, besampi ke orang ti merinsa. Orang ti merinsa tu napi pemedis tauka orang ke um, begunaka tulung ari bala menyadi dalam Kristus ti ulih meransang sida dalam runding enggau utai ti diguna sida tiap hari. Nya kebuah kitai mesti ngayanka ibuh enggau penyiru kitai ngagai sida. Orang ke merinsa tu, chunto iya sida iya uh, merinsa pedis ari segi uh, pemakai, nadai pemakai, ari segi runding. Okay, uh, kitai patut besampi. Kitai mega ulih nyaup dalam tulung bantu ba duit tauka pemakai tauka gari. Suah mat gereja Saint Faith Enda mina gereja Saint Faith Diocese kitai mega ti bisi rumah angus tauka bisi orang nguna bantu ok kitai seruran meri bantu nya ngagai sida iya. Ingat dua tiga bulan ke udah taun nyin ke udah mega rumah panjai angus gereja datai nyaup nulung. Tu utai ti pemadu manah ulih dikereja kitai nengah kitai ke bebaik enggau pangan diri. Ok. Ba Galatian 6 ayat 2. Besaup mai ema pangan diri nya jalai kitai ngamatka adat Kristus. Kedua, belagu pantun lebuh bisi pengelantang, thanksgiving. Lebuh kitai nerima berekat ari Tuhan, kitai patut meri terima kasih ngagai Tuhan ngena chara berami enggau menyadi kitai ti bukai. Sama bekunsika berekat nya. Mai makai beserumpu atau besembiang terima kasih lalu nyua ke pemeri terima kasih ngagai gerija nanda ke kitai beterima kasih ke pemanah Tuhan ke udah nerima kita beri kitai berekat okay tau ke nulung dalam ministry ya beri ngagai ministry fund chunto iya lah ha okay Nombor tiga, poin ketiga mega besampi ke orang ti sakit. Okey, tu amat beguna amat neh. During this time, maya ke diatu, orang ti sakit nadai daya ngintu diri. Sida beguna ke saup kitai kelebih agi ari segi pengibuh, penyiru enggau pemanah. Nama kebuah kitai patut selalu, nya kebuah kitai patut selalu nemuai ngabas lalu besampi ke sida. Tu utai ti pemadu dipeguna sida. Ari tu, sida ulih ngasaika pemanah menyadi ke sama arap enggau sida iya. Nyangka diatu, kitai enda ulih ngabas bala menyadi kitai ke ba rumah ketegal penyakit covid 19. Tang nya enda nagang kitai bala menyadi datai ngagai sida iya. Mayuh digital platform ke diatu nyamai dikena kitai. Kitai ulih call sida iya, kitai ulih video call, kitai mega ulih ngadu Zoom enggau Google Meet. Utai nya enda nagang kitai datai besampi nyaup bala ke sakit. Nengah saup tulung kitai kelebih agi mayuh bala kitai. Keda nya udah kena penyakit covid 19 tang kitai ke nyadi orang ke arap ke Tuhan kitai besampi kitai meransang sida nengah kitai ke betanya berita ngagai sida iya. Tu ulih ngangkat ke nama Tuhan mega meri penyamai dalam ati sida iya. Keempat, minta ampun ari pangan diri. Bala menyadi dalam Kristus, maya kitai begulai enggau pangan diri, kitai enda ulih nyeliahka diri ari besengki enggau pangan diri ari segi jaku tauka utai ti dikereja kitai. Enda ulih kitai kekadang kitai enda sengaja kitai ulih ngenelihka ati bala pangan kitai. Lebuh kitai nemu penyalah diri, kitai patut berani ngaku penyalah nya bala menyadi. Ari nya kitai ulih minta ampun ari pangan diri, lalu besampika pangan diri. Tu mai ma tu ulih mai kitai beserakup baru, lalu penyerekang ulih diseliah. Reconciliation take place. Beguna meh tu bala menyadi. Laban kitai mesti beserakup. Ok baka ke udah dipadah pun tu tadi. Iya nya penyerakup orang Kristian. Kitai nadai deka ulih ngereja pengawa ti kitai enda beserakup. Mai orang ti limpang ari jalai salah pulai baru. Nya poin te kelima mega poin te pengabis iya. Satu Timoti tiga ayat 16. Semua Bup Kudus endang bepun ari Allah Taala magang, lalu beguna kena ngajar, kena ngerara, kena ngadu utai ti salah, enggau kena matih orang diau lurus, ngambika semua nembiak Allah Taala chukup disikap enggau genap macham pengawa ti badas. Enggau tu, endang tanggung pengawa kitai orang Kristian, bala menyadi, madah enggau pengerindu penyalah ti dikereja menyadi kitai. Okay. Kitai, pengawa ti pemadu dikereja kitai dulu, kitai besampi ke sida iya. Ti kitai meda bala menyadi kitai udah limpang ari jalai Tuhan, kitai besampi ke sida iya dalam quiet time kitai. Mega kitai mega ngambi peluang nemuai ngagai sida iya. Okay. Lalu kitai madah utai ke enda patut dikereja sida iya enggau penuh pengerindu. Awak ke sida iya nemu tebuka ati, ukai ari penemu runding kitai tang ari kuasa Roh Kudus. Kitai tau madah penyalah sida dalam pengerindu tu ngawakka sida sedar lalu nesal ati ngujungka sida pulai baru ngagai Tuhan. Ba James lima ayat 20, barang sapa ti mai orang ti bedosa pulai baru ari jalai ti salah, deka nyelamatka semengat orang nya ari pemati, lalu deka ngasuh mayuh dosa diampun. Nya lima iti chara kena kitai bebaik enggau pangan diri menyadi dalam Kristus. Kena aku nyimpulka jaku ku ajar pagi tu, penyerakup orang Kristian bebaik enggau pangan diri amat beguna ba tiap-tiap iku kitai. Awakka kitai ulih nyadi perengka ti dikena Tuhan ngerembaika eklisia Iya, iya nya mai berita manah nginjil ngagai orang bukai. Iya deka ke semua orang diselamatka ari dosa nengah Jesus Kristus. Nya kebuah kitai enda tau enda beserakup bala menyadi lalu bebaik enggau pangan diri lalu ulih nyadi garam pengerindu Tuhan ngagai orang bukai. Besampi kitai. Tuhan Jesus tegu ati runding enggau lu meri kami penemu dalam enggau pengering ti datai ari Roh Kudus Nuan. Ti bisi dalam kami, awakka kami bisi pengeransing deka beserakup lalu bebaik enggau pangan diri lalu nyadika lalau pengidup kami orang Kristian. Dalam nama Jesus kami udah besampi. Amen. Tuhan berekat semua kitai. Diatu minta kitai semua bediri. Kitai ngingatka diri enggau batang pengarap kitai orang Kristian. Sama-sama kitai nyebut, Kami arap ka Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama sebaka ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari penampak. Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai, laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Darah Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontus Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ketiga, Iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup, Iya ti datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah, lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja, ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati, enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Duduk. Diatu kitai ngagai jaku padah, bisi dua tiga iti jaku padah ditu. Iya nya keterubah iya ngagai kita ke deka betetap minggu siti tu ila lalu ngagai apai indai kita mega enggau bala saksi kita neh. Nyadi maya betetap ju baka tu raban ke satu hari enam dua Oktober iya nya bagi sida ti beumur 13 ngagai 16 taun ti bedau divaksin neh. Raban kedua hari Minggu tiga Oktober tu raban ke udah besai agi eh 19 taun ke atas lalu udah genap divaksin eh. Nyadi kita dipinta datai tumu kira pukul lapan anak laun laban kita deka diberi final briefing neh. Lalu ngatur ke chara kita empu eh nyedia ke kita empu laban servis deka di belabuh pukul semilan pia ah. Lalu kita dingat ngena gari ti menyana kita ke konfirmasyen nya ngena gari ti baju bekolar tauka blouse ti color burak neh. Burak anang ngena color bukai ingat ka tu udah diberi briefing ngagai kita kemari ingat burak. SOP diatu udah madah semina 50 iku aja ulih datai ngagai gerija nyalai semina siku saksi ke setiap bala ti betetap enggau servis tu ti saksi nya uhh apai tauka indai kita nadai ngachau uhh sama ulih dia tang enti saksi nya ukai apai indai uhh nyangka saksi tu tau ngena online streaming uhh enggau kita dia. Nyadi semua utai tu udah diberi briefing ulih vika kitai kemari anak anak ingat pasal utai tu uhh. Kedua iya nya servis biang hari minggu udah tau belabuh secara fizikal lalu gerija kitai udah ngemendarka pengawa tu belabuh hari sepuluh hari bulan sepuluh tu ila neh. Taja pia nitihka atur kementerian semina 50 iku aja ulih datai neh. Ketegal nya kitai nadai nemu enggau meh. Enda tau nak bisi atur meh kitai enggai ka tak tak 100 kali datai neh enggai nyadi neh. Nya kebuah kitai ditu ba notis kitai tu kitai deka berunding ke ngatur tu neh. Nyadi orang ke ngatur tu iya nya Mister Rob Larry De Robert Ensali bisi phone number dia Larry De Edwin Chaung neh. Nyadi enggau ngelansa aku madah Kitai deka ngena group ne, group satu, dua tauka tiga ila ngambika kitai nemu maya kitai datai lalu kitai enda asa neh. Enggai kitai datai nemu pintu nyin dah 40 ditulak orang nentu nya mai kasai ati kitai eh. Kitai nguji nyeliah kitai tu nya kebuah kitai uhh ngatur atur ke tu. Uhh ila sehari dua tu nyangka Robert enggau Edwin deka ngangau ketuai house group ngasuh sida nulung koordinat lalu sida mega nguji telefon ngagai bala ke nadai dalam house group neh ngambika list tu ulih diatur enggau manah neh. Tauka kita tau betanya ngagai Subdeacon Gilbert empu ila neh. Nyadi anang irau sida deka kontak kita. Utai bukai nadai. Pemeri enda ingat laban diatu kitai nemu keadaan ekonomi nyadi enggau naka ulih meh kitai meri pemeri kitai ngagai gerija neh. Kita tau ngena online banking, kita tau meri physical ngagai opis gerija mega neh ti kita nadai online banking uhh facilities nya neh. Enggau tu ku ngangau ke menyadi kitai Lerida Selma mai kitai dalam sampi pinda. Aram kitai sama-sama besampi. Nyerah kediri enggau seluruh pengidup kitai ngusung Allah Taala enggau penuh pengarap. Aram kitai besampi ke eklisia sereta semua mensia di dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Tuhan ba pendiau pengidup kitai. Tuhan ti pemadu bekuasa, Apai kami di serega, Nuan udah besemaya deka ninga ke sampi kami ti minta enggau penuh pengarap. Tuhan, terima kasih ke jaku Nuan pagi tu ti dibai menyadi kitai Lerida Soeng. Kami besampi awakka jaku Nuan idup tumbuh bauh galak ba akal ba urat lalu bebuah lebat ngasilka buah ti manah. Awakka jaku Nuan, firman Nuan tetap nyadi kelalau, nyadi ke tangkan peransang, nyadi ke garam, nyadi ke penerang dikena kami ngereja pengawa enggau gaya perangai ulah kami. Ari ti bechuan beteladan ke Nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Nuan chukup manah enggau kami, taja kami selalu enda nitih ke ajar Nuan. Kami selalu berunding ke diri empu, bepinta ba Nuan dikena ungkup diri. Kadang-kadang pemeri pemisi ari Nuan enda dipekunsika kami enggau orang bukai. Ajar sereta iring kami Tuhan. Awakka kami ulih ngena pemisi, pemaik, pemanah, pengasih, pengerindu ti diberi Nuan ke kami, kami ulih mela orang bukai. Tuhan, kami nyungkurka diri ba kaki Nuan. Ampun meh penyalah sereta dosa kami. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Keringka Bishop The Right Reverend Donald Juti, ke Sapit Bishop The Right Reverend Nelson Ugas, kami besampi ngambika nuan meri sereta merekatka seduai iya enggau penemu, penau enggau pengelandik dikena seduai iya ngereja pengawa ngiring, ngintu sereta mela bala nembiak nuan ngambika tubuh enggau semengat kami ditupi Enggau jaku nuan ti ngasuh kenyang lalu enda ngasuh kami aus agi. Baka nya mega ngambika kereja badas ulih pegari pulai ke pemanah dikena ngemansangka eklisia nuan ba menua kami tu. Kami besampi awakka nuan Tuhan meri pengering sereta pengelikun ngusung ruang bilik, bini anak, menantu sereta uchu seduai mega. Kami mega besampi ke semua bala pedri ba dini nindur sida iya gawa. Kami nyerahka semua sida tu ngagai jari nuan Tuhan, ngambika sida semampai diberi nuan pengerai, pengelikun, berekat, pemisi enggau pemerani ati lebuh sida ngenataika jaku nuan madah ngagai kami, Nuan Allah Taala ti patut disembah. Nuan Raja di atas raja, Nuan Tuhan Penebus enggau Juruselamat. Ari nya, eklisia Nuan ti betuaika Kristus tau tampak pegari lalu orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar. Begulai diau dalam pengerindu Nuan lalu mandang kemeluan Nuan di serata dunya. Kami mega besampi ke ruang bilik sida tu, Tuhan. Lalu berekat ngusung sida iya. Ba gereja Saint Fen tu, kami besampika Bika Canon Bradley Sangan ti nyadi priest in charge, Father Stephen Gendang, Reverend Michael Pei, Reverend Ever Lim enggau Reverend Sika. Kami mega besampika Subdeacon Gilbert, Subdeacon John Kennedy enggau Subdeacon Chundang Jegang enggau semua alai reader. Beri penemu enggau penau lebuh sida bejalaika pengawa nuan. Berekatka sida enggau pengerai, enggau pengelikun sereta ngusung sida sereta ruang bilik sida. Kami mega besampika semua ministri ba gerija tu baka Youth Ministry, Music Ministry, Sunday School, House Group, Gerempung Indu sereta DTP Jaku Iban. Taja jam ke diatu mayuh program enda ulih diaduka, kami enda ulih betemu mua. Terima kasih Tuhan laban minggu ti ka datai sepuluh hari bulan Oktober kami dijangka ulih betemu ba betemu mua datai ngagai gerija tu. Tuhan. Kami nyerahka semua program ti udah dilanggurka gereja ti udah bejalai tau mujur taja napi penanggul ari penyakit covid tu Tuhan ngambika utai tu jampat diketuka. Allah Taala ti Mehadu Kuasa, kami besampi ngambika nuan muka ati runding kami ke bala kami ti enda ulih datai batang tubuh jam ke diatu Tuhan. Awakka ulih ninga ngena secara online ba dini-dini gereja. Tupi semangat kami enggau pemakai roh nuan ngambi pengarap kami tetap teguh Bepegai rat ba nuan Tuhan. Kami mega besampi ke bala ti deka betetap kena ke dua Oktober enggau tiga Oktober ila Tuhan. Minta nuan merekat ke sida tu Tuhan. Awak ke sida tu ila Tuhan nyadika garam ti chukup masin Tuhan. Nyadi penerang ngusung ruang bilik sida enggau ngusung orang bukai mega Tuhan. Kami nyerahka program tu Awakka bejalai enggau mujur Tuhan. Tuhan ulih pengasih nuan. Sembiang ke sembiang kami. Allah Taala ti pemadu bekuasa kami nyerahka menua kami Malaysia ngagai nuan laban udah meri pengelikun, pemaik enggau kebebasan ke menua kami. Terima kasih Tuhan. Kami agi ulih begulai enggau pangan diri taja pen enda sama bansa. etnik, adat budaya enggau jalai pengarap. Berekat ke meh Yang di-Pertuan Agong ti nyadi lambang menua kami ke semua bala menteri sekalika di peringkat federal tauka di peringkat negeri Sarawak ti udah dipilih rakyat ti udah diberi mandat mangku pengawa ngemaju, ngemansang, ngangkatka pemanah kestabilan politik, ngangkatka pemanah penatai pemisi. Diatu kami ngangau ke nama Nuan, Allah Taala ti Pemadu Kuasa. Tegu ati ke semua bala pemimpin di menua kami Malaysia jam ke diatu, berekat ke semua sida enggau penemu, pemandai enggau pengelandik. Asuh sida ngembuan pengasih, pengerindu, pengibuh enggau penyiru ke semua ke menua sereta ke semua rayat, enda bepilih mata. Enda bechiping sereta berunding sereta berekat ke runding sida mulut jaku ti pansut enggau ulah ti perangai ti manah awak sida nyadi chonto teladan ngagai rayat lebih-lebih agi ngagai generasi baru menua tu ari nya ila Tuhan menua deka menua kami deka Manah, mensia deka begulai, bebasa pangan diri, bekerejasama, betulak ansur sereta ngembuan tanggungjawap ke semua bansa lalu lalu mai penguntung ngusung semua. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Apai kami di syurga, kami nyerahka menua kami ti agi napi penusah covid 19. Kami besampi ngambika vaksin ti udah diterima kami ulih nyeliahka penyakit nya ngelekai ngusung orang bukai. Kami ngambi besampi ngambika vaksin jampat diberi ngagai bala menyadi kami ti diau berumah panjai, ulu sungai tauka menua pesisir. Buka ati sida ti bisi enggai nerima vaksin tu. Ari nya risiko bejangkit deka kurang tauka nadai agi. Ari nya mega Tuhan, menua kami enggau seluruh mensia ba dunya tu Deka gerai, pulai idup baka selama. Kami minta nuan Tuhan nyaga, ngelindung ngayung semua sida ti betugas nyadi frontliner, bala doktor, jururawat enggau semua bala sida ke bukai. Beri ngusung sida pengeliat ati ti sinu, ti siru lebuh sida bejalaika pengawa. Tuhan ulih pengasih nuan, tinggalka sembiang kami. Allah Taala ti meda kuasa pagi tu kami nyada kami nyerah minta ngagai nuan awakka nuan berekat ke ruang bilik kami ngambika semua orang ngambika semua ruang bilik kami tu semampai angkun besatu ati bekerejasama sereta ngereja pengawa ke nuan. Kami mega besampi ke bala uchu kami ti enda lama Lama, enda lama agi sida dijangka deka nurun ke sekula. Kami nyerahka sida tu ngambika nembiak ngambika nuan Tuhan ngelindung ngayung sida ari penyakit covid 19. Bisi agi bala nembiak ki bedau ulih nurun ke sekula baka selama. Sida mengkang diasuh belajar ari rumah tauka PDPR. Tuhan, penanggul ti ditapi bala nembiak lalu mega bala pengajar. Tuhan, sekali agi kami minta pengasih Nuan nyuman sereta ngetu ke penyakit tu. Awakka bala nembiak sekali ke nya ba tedika sekolah primary, secondary tauka sampai ke peringkat tinggi ulih belajar baka ke sebedau tu. Kami mega nyerahka apai indai bala nembiak ngusung Nuan Tuhan ngambi sida nemu ngambi bagi ngajar enggau nyaga disiplin anak sida ba rumah berekat ke semua bala nembiak. Enggau pemandai pengerai pengelikun ba ruang lalu iring sida Tuhan awak sida enda limpang ari ajar ari ajar. Beri berekat nuan ke semua kami, kami sebilik ke pangan kami, enggau ke semua orang ti diau semak kami. Kami mega besampi ke orang ti udah ngejang ke diri ari nuan, ke orang ke bedau ngelala nuan. Minta nuan Tuhan negu lalu ngela lalu negu sida iya awak sida ngelala nemu nuan meh Tuhan ti patut disembah, nuan Tuhan Jesus ti penebus dosa mensia lalu nuan meh Tuhan meri kami keselamatan awak kami tu ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rindu ke pangan diri, baka Nuan ti rinduka kami. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Kelantang lalu gerai ke sida natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh lebih agi ngagai kaban belayan ti benung berubat ba hospital. Nganak kediri ba rumah diri empu tauka bedini nindur sida diau. Tuhan berekat ke ubat ti dipakai tauka diambi sida iya, ngambika sida iya jampat gerai. Kami mega besampi ke bala ti benung ba pusat kuarantin jam ke diatu enggau bala kaban ti enda ditemu tauka enda dikelala. Baka nya mega ngagai bala ti benung nganti pemutus swab test covid 19 kami besampi ngambika keputusan nya ila sida tu bebas ari penyakit tauka virus covid. Tuhan beri ke sida iya peransang enggau pengadang ati lebuh napi penanggul enggau penusah lalu beri ke sida ati ti Datai ari selamat Nuan. Tuhan, terima kasih ke pemanah Nuan. Nuan mega udah ngerai ke mayuh kaban belayan kami enggau bala ke bukai ari penyakit virus tu. Tuhan ulih pengasih Nuan, dinga ke sembiang kami. Dinga ke kami lebuh kami ingat ke sida ti udah mati ti arap ke Kristus. Nyadi kitai sama-sama ngingat ke bala ti udah ninggal ke kitai. Tuhan nitihka semaya Nuan, berika kami enggau bala sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama iya. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Faith enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampang orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Nyadi Tuhan Kristus dalam kitai udah datai ngagai mija sembah kitai ke pagi tu kerana kitai sama sereta macha sampi ngaga ba bup puji kitai. Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu nuan ti matak kami tama kitu. Jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia mega. Kami enda patut makai teda enggau mija nuan. Tang nuan Tuhan Petara ke pengudus kami, lalu magi peti nuan ngeruran pengerusak. Nya alai tuchi endur tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak nuan ti berega, awakka Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala Eklisia Kristus tau begulai idup sama makai dalam Perintah nuan. Amen. Menyadi, dalam Kristus kitai tu endang sigi tubuh Kristus ti dikangau Allah Taala, oleh Roh siku mega kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup kitai semua. Selamat Tuhan diau enggau kita. Aram kitai meri tanda selamat ba pangan diri. Pujika Nuan, Tuhan, Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kami bisi reti tu ti deka dienjuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi roti pengidup ke kami. Pujika Nuan, Tuhan Allah ti Petara semua, laban ari pemanah Nuan ke bisi ai anggur tu ti deka dienjuk, ti datai ari buah pun anggur lalu digaga jari mensia, iya deka nyadi darah Kristus ke diirup kami. Kitai ngena sampi Eucharista ti kedua. Tuhan bisi ditu. Angkatka ati kita. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Endang enda endang patut kitai enggau ati ti andal sebarang maya di sebarang endur meri terima kasih enggau puji soh nuan, Apai ti kudus, Raja menua serega Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti endang meruan oleh Jesus Kristus Anak nuan, Tuhan kami. Lalu diatu kami meri nuan terima kasih laban nuan ti pun penampak enggau pengidup, nuan udah ngaga kami nunda gamal nuan lalu meri kami pengidup ti baru dalam iya. Nya alai sereta enggau melikat enggau pengulu melikat, enggau semua bala serega kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia, lalu berari muji Nuan ko kami, Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunia penuh oleh mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Beberekat ke Iya ti datai dalam nama Tuhan, Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Dingaka kami, Apai ti di serega, oleh Anak Nuan Jesus Kristus, Tuhan kami, lalu oleh Iya sambut piring tu, asuh oleh kuasa Roh Kudus Nuan, awakka roti enggau ai anggur ti diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Lalu malam ketungkah Iya mati diregang, Iya ngambi roti, udah Iya meri puji, Iya mechahka roti nya lalu bedua ke murid Iya, ku Iya, Sambut pakai tu tubuh aku ti diberika kita, gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai iya ngambi mangkok, udah iya meri puji, iya nyuaka sida ku iya, Irup tu kita semua laban tu darah aku. Darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa, gaga tu genap kali kita ke ngirup iya kena ngingatka aku. Aram kitai ngaku pengarap kitai ba Jaku Tuhan, Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai, Tuhan, Apai kami ti di serega, ngingatka Kristus ti mati sekali ba kayu regang, ke pengangkat Iya ari mati ke pemulai Iya ke serega, sereta nganti penatai perintah Iya, kami ngaga ngena roti enggau mangkuk tu, pengingat Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami. Sambut oleh Iya piring pengawa tu ti patut dikereja kami, lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu di mua Nuan, beri kami pengasih enggau berekat ari serega tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan awakka kami tau mansang sebaka enggau Iya, lalu digaga nyadi siti oleh Roh Nuan, lalu nyadi kaba ti idup awakka pulai ke mulia Nuan. Oleh Jesus Kristus, Tuhan kami, oleh Iya, sama enggau Iya sereta dalam Iya, lalu sama saum dalam Roh Kudus, semua basa enggau mulia endang diberi soh Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa, ari semua utai di dunia enggau di serega ti bediri di mua Nuan, diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Laban penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai sama nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya mega di dunia. Berika kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti beperintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mechah roti tu oka bisi bagi dalam tubuh Kristus. Anak Domba Allah Taala nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala nuan ti muai dosa mensia, berika kami selamat nuan. Menyadi kelam Kristus datai kitu enggau pengarap sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti beri Iya ke kita, enggau darah Iya ti dipansut Iya ke kita. Pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati ketegal kita, lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Menyadi kelam Kristus ke bala kita ti enggau kami besembiang nengah chara online. Nyadi diatu aku ka mai kita sama sereta enggau aku nyebut ke sampi tu. Terima kasih ke nuan Tuhan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi nuan ke aku, ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu, aku enda ulih nerima Nuan ngena sakramen kudus, aku minta Nuan tama ke dalam ati aku. O Penebus, pangan enggau menyadi aku, ti besai pengasih, awakka ninting hari ulih ngelala sereta rinduka Nuan enggau lebih agi dalam lalu nitihka Nuan enggau semak agi. Amen. Sampi udah nyambut ba buletin. Tuhan, kami besampi minta pengasih Nuan semampai bejalai dulu ari kami, enggau entudika kami, ngambika kami seruran dikena ngereja semua pengawa ti manah, oleh Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan, Laban lebuh kami agi jauh, Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan, lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup, Iya ngayanka pengerindu Nuan, meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya, meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka oleh Roh Kudus, meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan ti kudus oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Kita sama sereta macha. Tuhan Allah ti pemadu bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Oleh Iya kami ngenjokka Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Jaku Berekat. Kristus ti udah nupi kami ngena tubuh Iya empu, ti reti pengidup ngasuh kita nyadi sekunsi dalam puji enggau pengerindu, lalu ngangkatka kita lebuh Hari Kiamat, lalu berekat ari Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak enggau Roh Kudus, bisi enggau kita sereta meruan enggau kita sehari tu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Beri kelam Kristus pulai meh kita enggau selamat, rindu lalu betuai ke Allah Taala. Dalam nama Kristus. Amen. Tai beselara, aram kita belagu siti lagu. Angkat kangau ke nama Jesus, laban nama Jesus nama ti bekuasa. Nadai utai ti besai agi ari nama iya. Munyi ti didinga kitai pagi tu, pemenchi ulih nyadi penyerakup lebuh kitai begempung lalu nama Jesus. Amen. Angkat kangau ke nama Jesus. Aram pada kekuasa Iya. Kitai ngasuh sitan bergetar, ngalahka semua. nyerah ke gempuru kami sepanjai sehari tu ngagai cari nuan Tuhan. Kami berterima kasih apai laban jaku nuan ti udah meransang pengidup kami sehari tu Tuhan. Kami besampi Tuhan dalam semua utai ti nyadi. Beri kami ati ti beserakup. Awakka kami ulih ngemesaika perintah Nuan diau ba dunya tu, Tuhan. Laban ti lebuh kami beserakup dalam nama Nuan, Tuhan Jesus, lebuh kami ngengkahka pengerindu Nuan, lebuh kami ngengkahka nama Nuan dalam pengidup kami, Tuhan, orang deka meda kami meh saksi Nuan ti idup, Tuhan Jesus. Lebuh kami udah nyadi saksi Nuan ti idup, Tuhan, orang deka ngelala pemanah Nuan, orang ka ngelala mulia Nuan nengah pengidup tiap iku kami, Apai. Awakka kami nyadi garam ti semampai masin, Tuhan. Awakka kami nyadi penerang ti semampai tampak, Tuhan. Dini endur kami diau, Apai. Nya alai, Tuhan, intu kami dalam seminggu ti ka datai tu, Tuhan Jesus. Awakka ulah pendiau kami, jaku kami, Tuhan, ulih nyadi saksi Nuan ti idup. Dini endur kami diau, dini endur kami bekereja, Apai. Terima kasih, Tuhan. Semua puji basa mulia diberi kami ngagai Nuan siku aja. Di dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami udah besampi. Amen. Tu naka gempuru kitai sehari tu.